Bonjour, aujourd'hui je suis venu pour vous parler d'un unboxing de Fingerboard Max. Ok, donc, ok. Je l'ai eu dans le four. J'en ai déjà eu. Je pense que j'ai eu quelques. C'était un mini. C'est un mini. Et j'ai deux autres Fingerboard Max qui sont collés. Fingerboard Max. Il est toujours comme ça. Il est montre là. Donc, le paquet, c'est fini. Pas de stickers. Pas de stickers, pas de tape. C'est une biscuit. Donc aujourd'hui, je vais aussi vous montrer un jeu dans l'internet qui vient. Donc voilà. Ça, c'était mon boîte